Is amí rud is féidir leta ag ceilthaí sa go trá. Feictar éon clocha isce agus go leor eile. Is mis Róise agus neobbí mu de fiosrú Faochain. Fátar Faochain híos go gladach nuair a bhíonn tíoilleadh. Bíonn sé dháileach i lucha cháraige faoi chlocha beaga nó faoi amhain. Ísann siad feamhain agus taíonn duilleis go mór leo. Is cosú le seilmide iad na Faochain ach go mbíonn cúnaí orú sáharige. Tá gunann slú gan cosantó bánairige agus rullan na tunta iad gan éon domaise éon na ró. Bíonn cosa láidir acu faoin na gcorp agus brataga ar a gceann. Ní gramid siad go cháirgecha ar nús le Gaeilge. Tá rion spéisiís difriúil le Faochain ann. Tá an cnaipe ach freisin tá Faochain uaire ann. Bíonn slug an na bhfad níos láidre orú seo agus bíonn slug an nús coisleán orú. Bíonn sé seo le fáil an íochtar chladaí síos go 100 méadar ar domhan. Go hiondúil bíonn siad an áiteanna níos doimhne ná an cnaipe. Feictar an Faochain uair a glas freisin, maríonn siad a luchan agus faoi amhain i lár agus in íochtar chladaí. Bhí an Faochain leathan an freisin. Siad sean na slug an jaasa buí a eictar de trá. Is féidir le a bheith léomhaí dam nó dumh. I tún na Faochain i míl an na dáard chaidan ar fud an dam. Chá Faochain na iche catú de ochar dús agus bur an beg a úsáid chun an bíomhaint amach. Bíonn sé cinál crua an bíomhaint amach astab agus tógadh sé riontuá ama agus fiú mar go siad blasta. Is cinnte go mar go níos smúd an na Faochain i míl na thar leir an ús ar an clún Spáin. Pic an daoine in éireann Faochain ón gladach agus a sin díaltar iad le cólachtaí sa rank. Bíonn praghas mór orthu seo ar rinne an nullag. Measta go eile bhuias maithí sa go trá.